guys. Tara guys. Kuha tag kangkong guys. Guys, oh. Guys, oh, dagan ta na tuha, guys. Magluto pa, guys. Guys, okay na, guys. Oh guys, luto na ta guys. Watching guys. Ito ko niyang ulo-ulo. Ang link nasa comment. Okay guys, ang link ay nasa comment. Link in comment. Nasa sink. Guys, ato ni sugba guys. Oh, diba guys? Guys, sugba na guys. Buha na sa tagang ko guys. Guys, may flower guys. Atong lutuon po. Guys, oh, purple. Lilac. Isa guys. Guys, okay na guys. Ang mga lilac. Dagsan na kita na ko lilac. At butang di sulod guys. Para mo to lami kaayo. Kuha tag lubi guys. Adi lang ko ay. Mahulog niya ta. Kita na kuha na sad ta. Kusog king hangin guys oh. White the flower na sad guys. At isog ba para lami. Diba guys? Kuha na sa tag sunflower. Usa naman ka sunflower. Wala naman. Okay na na. Atong ibutang. Okay na. Bye-bye. Bye-bye guys. Like and subscribe.